Good morning, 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 good morning. Good morning Pilipinas, mga Bicolano, sa man na parte kan mundo. Welcome po sa inyong programang Morning Hearing. Lunes, Miyerkules Santo ngunyan, Abril 1 palan ngunyan, April Fool's Day. Good morning na. Petsa uno na mga tugang Miyerkules Santo po sa tuya gabos. Kumusta po kamo gabos? Sana po kamo gabos ayos, nasa maray na kamugtakan sa mga oras na libre na po sa naman nakapahamakan. Kumusta po ang sa tuyang mga parantabay sa Legazpi City, Probinsya Canalbay, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano sa man na parte kan mundo. Ini po si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga sa inyong programang Morning Hearing. Ngunyan pong aldaw ni Miyerkules Santo. Kasabay niya to sa Technical Department Chief Remer Tanay, sa Newsroom News Director Mar de la Cruz, sa luwas mga tugang Mega Force Patrol, para po sa mga bareta sa pangingino ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Kasabay po dyan si Joshua Bino, Alarmario Karen Ala, Angel Mustasa, asin po mga tugang sino pa ba? Jomar Bien Manibela, kasabay niya to si kasama natin sa Manibela, mga tugang Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Good morning, good morning, good morning, good morning para po naman sa mga senior citizens natin. Magandang morning mga lolo, mga lola, sa tuya tabing mga teachers ngunyan na nasa bakasyon na, mga empleyado kan gobyerno nasa bakasyon. Welcome po sa programang Morning Hirit. Sa programang ini, bawal ang kinit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-Morning Hirit. Para po sa gustong magpartisipar, mag-text tabi. Ang sa tuya tabi na numero sa smart, mga smart subscriber natin, 0969-088-5548. 0969-088-5548. Para po sa Globe subscribers, 0969-203-0034. Good morning, Ismail. God is good all the time. Si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Aramon ta daw mga tugangan, mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas. Kaiba ang Mega Force Patrol. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Nasa linya mga tugang ang buena manong report. Kaiba si Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim, buhian mo. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay sa buhay naman niya itong mga istorya, palaisipan sa tropa kan Philippine Army, maging sa PNP, sa kunata nagkaiguanin pagre-regroup ang mga pinagtutubudan na CTGs, kung saan napagaraman Sursugon, Asinalbay, ang nag-regroup sa Upland Barangay, kan ginabatan sa daay masabot na rason, alagad na tublag kan mga nagpapatrulyang mga militar. Kaso hapon sagod nagpurutukan sa kabubuldan kan barangay Sinungtan, Tabi, BP. Nagadurar ni nagkapirang minuto ang baralyuhanin potok sagod nagkawarakas ang mga rebeldes durulagan sa kunsain-sain ng direksyon, nagkawaralat ang mga kagamitan, mga kaldero, so iba may laman pangani, badil, bala, asin, iba pa. Eksklusibong natugay gayan ini kan DCGB News matapos na maobserbaran na ibang-ibaan na hiro kan kapulisan, malisyadong may aksyon, alertado. Dahil mga lunadan, nagsarakat pasiring duman sa nasabing lugar, maging so naka-standby na army truck na nagbabantay sa nagmumonitor sa Bulkang Mayon, nag-pull out kay riba kan mga polis. Pinanginotan mismo ni OIC Chief of Police, Police Major Genevieve Osirin, nag-responde sa Upland na barangay kan Ginobatan. Haloy ng panahon na dainin araw kay ning istorya, asin pangyayari digdi sa Ginobatan kung saan ngunyan sa naman
iguanin Iris Caramusa nagresulta sa roan lugadan sa lado kan tropas kan gobyerno mantang day madeterminaran sa mga rebeldes kung may naiguman ang mga militar sa pagbinaralyuhanin putok. Sigon kay Chief of Police Osirin, matindi man ang protokan mala inabutan ninda sa lugar kan Baradilan, pati mga pon kan kahoy sirilak sa mga tama nin bala. Ang good news tayo nin sibilyan na nadamay dahil sa lugar na karawatan kan magkalaban na grupo, isolated man dahil man ki mga kaharungan tabi, bibi. Okay. Yan ang sa tuyang mga follow-up report, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa Alua. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Nasa linyaman ang satuyang intern sa dagdag na report. Kasabay si Jennifer Vinson sa dagdag na report ngunya na pagkaaga. Jennifer, good morning. Go ahead. Yes, sir. VP, good morning po. Dagdag na bareta. Naka-alerto asin handa na ang Bureau of Fire Protection Daraga para sa seguridad kan publiko ngunya na Semana Santa, lalo na sa dagsang biyahe asin aktibidad relihiyoso sa banwaan kan Daraga. Sigun kay Senior Fire Officer for Liubet de Lumen, naglansar na sindanin lakbay alalay na nagpuon kan Marso 29 hasta Abril 5. Nakapwesto po ini VP Henry sa Barangay Busay sa Kalabaan kan Maharlika Highway kung saan nakadeployan sa iyang team tanganing magtaonin emergency response asin asistensya sa mga biyahero asin residente. Apat na personnel po ang direktang naka-assign sa naunang bita na operasyon, mantang naka-standby man ang sa indang himpilan 24 oras kada aldaw tanganing siguruhon an makaskas na responde lalo na kung may mga insidente nin sulo. Dugang pa po niya sa Domingo nin pagkabuhay o Easter Sunday, personal man na maalalayan BSP Daraga sa crowd control sa tradisyonal na tunton na ginaganap alas 4 nin aga kasabay nin koordinasyon sa Daraga Parish. Nagpagirumduman si Dilumen sa publiko na sa panahon kan Semana Santa kung saan kadaklan ang naglalakaw o nag-a-attender ng mga prosesyon, importanteng sigurudohon na wara ni nakasaksak na mga appliances asin nakabukas na mga LPG tank tanganing malikayan ang tulo o iba pang peligro. Yan po, VP ang dagdag na bareta hali sa luwas. Jennifer Vinson, DZGB News. Salamat, Jennifer Vinson, sa report. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Thank you. Mientras tanto, dumang kita sa kinamugtakan ni Karen Ala sa dagdag man na istorya ngunya na pag-aaga sa Si Albay Henry District. M, ang lalaking hindi Hello Karen, good morning. Go ahead. Yes, good morning, VP Henry. Masugsugon and clearing operation kan Task Force Kalinigan Legazpi sa mga lugar asin tinampong haaragyan kan mga darakulang prosesyon ngunyan na Semana Santa. Sigun kay Task Force Chief Andy Marbella, nakatapos-tapos na ang mga inis sa may Our Lady's Village na pinagpuprosesyonan kan parokya ni Our Lady of Fatima dyan sa may Tahaw Road. Mantang digdibitan sa may sentro kan Legazpi, tagkod digdi sa may Old Albay District. Padagusan assessment kan grupo sa mga main thoroughfares, tanganing masiguro na klarado ang itaas kan mga tinampo sa mga nakaralaylay na kahoy asin mga wire na pwedeng maka-afektar sa mga paso na ipoprosesyon. Puon ngunya na may mga grand via crucis na sa Biyernes Santo, Soledad, asin Domingo nin pagkabuhay. Dinoon man ni Marbella na dakulang tabang sa saindang parte ang inisyatibo ni Mayor Sisham Ismail na pakarayon ining mga spaghetti wire sa sentro dahil nabawas-bawasan na papaano itong trabaho ninda. Mientras tanto, katakod kan masugsugo na clearing operation sa tinampo, iribong-ibong nangunyan ang Mercoles Santo sa mga Grand Via Crucis, magbarangay asin sentro. Ehemplo, VP ni digdi sa may Our Lady of Fatima Parish sa Tahaw Road, asin sa may Albay Cathedral. Taod-taod, hagadan niya to ng traffic route and PS o Legazpi para iyan sa magiginuruta kan mga bihikulo
habang pinagigibo ining solemneng prosesyon. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa Aluan. Mientras tanto, lumang kita sa kaminamugtaka ni Paring Al Armario Please, sa no. iba pang istorya. Please. Good morning, Paring Al. Morning, Brother Henry. Padagos ang invitasyon kan simbahan Katoliko sa pagkumpisal ngonyan aldaw parte kan aktibidades sa Semana Santa. At yan na hapon bago o pagkatapos kan misa sa Perpetual Health ang mga kapadean preparado sa pagpakumpisal. Basta maray na sa pag-abot kan Huwebes Santo asin Biyernes Santo, malinig ang puso asin kalag sa pag-ako kan mga kasalanta bilang pakikisumaro sa sakit ni Jesus sa krus. Sa mga mensahe ni Bishop Joel Bong Bailon kan Diocese of Legazpi, turingan ang mga kapadean ang pag-ako kan krus ni Lambang Sako. Diyan kita pigbabalo kon Gurano ang sa tuyang pagsarig sa kagurangnan. Ang iba-ibang preparasyon ko niyan, ang pigigibo kan simbahan asin kan lambang individual sa pagsabat kan Huwebes Santo asin Biyernes Santo, siring man ang pagkabuhay liwat dan sa tuyang kagurangnan. Yan, brother, ang informasyon digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat tabi Brad Al sa report. Hali po dyan sa luwas. Ngayon na pagkaaga. Mientras tanto, nasa linya man po si Brad Joshua Bino. Brad Joshua, good morning. Good morning po, BP. Okay lang po. ulitin ko na. Good morning, Joshua. Good morning po, BP. Okay man po. Gari ko ang kuha mo, ha? Kuha mo, ha? Gari na kuha mo, so sekreto, ha? Siyempre. Tonton, baka jote. Yun daw, testing ko kung pareho ng gano'n, eh. Testing ko baka jote, tonton. Okay, sige, go. Yes, BP Henry, napababa kita sa mobile. Kasi napahapit BP Henry digdi sa atubangan ka National Food Authority. Dahil kung matatandaan sa mga report niya to, kada aldaw lang nin Lunes, narareparo ta na halabaon ang pila digdi sa luwas. Apo. Ngunya na Miyerkules Santo, gulpe, ute. Basta gulpe ni, kumpara kan Lunes, kada mapaagi kita digdi BP Henry, sige man ang arapod, suryo kan mga nakapilang mga residente, nagagrangay BP Henry kan medyo masakit na talagang yan ang pagkabuhay. Hanap daw kita rin pwedeng maka-istorya BP Henry. Tagari madiklong pa. Yung digdi so iba nakapila. Okay. Medyo halaba na inita BP Henry na pilangon yan kan mga anong oras po ka mo nag-abot mga nanay? Ano po? 4. Alas 4 po. Alas 4. Ano pong sektor ni ma'am na naka-schedule pag Miyerkules? Fish tabi, sir. 4 piece. Beneficiary. 4 piece. Okay. Hanggang pera po nanay na kilo ang pwede nindong mabakal? Today po, pag nagpa-register, 30 kilos. Pag na-register na, 30 kilos man. Pero bulan-bulan ang sir, 30. Monthly, 30 kilos. Ngunyan po na aldaw, pero ang babakalon mo. 30 kilos po na monthly, opo. Tapos ang sunod mong pila, sa sunod naman na bulan, Basta monthly ang patakaran ninda. kahit po na talaga mag-amay, alas 4 yaon ka na. Di man po, telling nga, nagbigdi kami alas 4, dakulono na sir. Nagtururog na dyan sa iba, sa mga aralan ni Bagang Barangay. Walking distance ninda. Kasi dahil nagturog, wala man daw ako bibisa oro inatan. Taon ni kayo, nasa likod din ni Kampela. Medyo, mati talaga ngunyan. Na sabi kasi lang kan buhay ko talagang kay Puan magtyaga tabi Abito Henry para makabakal kay ning 20 pesos na
Kunyan, baga 4 piece pa lang ang naka-schedule pagka Miyerkules. Alat lang. Maka ano lamang kita. Ay wala, pa dito dito palaog, palantad, weekend. Sarado po ang kunyan, ang gate. Good morning po, Manay. Anong oras po ka mo nag-abot? Alas 2 po. Alas 2 ng maga po. Alas 2. 4 piece ka rin po, Nay. Pero kilo po ni bagas ang bakalan mo niya na aga. 30 po. 30 ang tigatao. Pag day pa po, maparegister sa pagbo. Registered ka na po, Nay. Kan nakaaging bulan, 30 din po na bakal mo. Iyo po. Ano po ka antabang sa iyo pag-arga ng 20 pesos ang bagas? Nakulaon po kaya sa kuya kaya dakula akong pamilya. Nakulaon ang tabang kang NFP bagas na nababakal may 20 pesos per kilo. Pero kaya po magsursakripisyo mo ano? Iyo po, mapagal ba po ang panahon yung pero pong anong oras ka pa nangabot, Nay? Ako po, mga 4 a.m. po. Sa iba po, may mga diginada po nagkaraturog. Mga alas 6 pa da po ang iba diginada po. Siguro po, inang nagkainat na ini. Abot pa rin. Depende. Sarado pa kaya ang gate. Depende din sa warehouse. Kaya so iba, hindi mo nagawin. Mga hapindigdig karton. Anong oras ka tayo nagabot? Aliw na kami. Anong oras po? Alas 7 banggay, aliw na kami. Nako, nagaraga? Kami nagkaturog. Grabe. Hindi ka nagkaturog tayo. Ngayon magkabakal si Bagas. Mahalo, 20. 60 sen ka sa 20 ka na. Yeah. Kami, nagsakripisyo kami. Ngayon magkabakal kami si Bagas. Ano ba yan? Kami gurang na kami. Kaya sabi dyan, sa mga gurang, alas 6 pa, magdigdi na, sa makakabakal na si Bagas. Usually po baga tayo, may cut-off din yan, ang pagbakal. Alas 6 ang aga, makato, alas 15. Punalaw na, maluwas alas 3. Ang kato, alas 3 na hapon. Ay, okay. Ikaw po tayo, maski ka mga nakaaging bulan, di ka pa talaga nagkakaturog. Ang bira man po. Kasi man ako matagagurang na ako. Paminsan-minsan man sana. Gusto sabihin mo, Joshua, nag-agasinda dyan sa kwan? Nag-agasinda dyan? Pagkaputaw? Pepe? Haputaw daw kung nag-agasinda dyan, pong kasubangi? Anong oras ka po? Nag-aga ka na po, Digdi? Opo, malinaw. May kunya na po. Sa may gate kaya depende kang warehouse, may latag na karton. Digdi na siya nagkaturog. Anong oras ka po tayo nagpunog pila, Digdi? Ay, siting banggay. Diyan sila nagkaturog, diyan sila nag-aga, ha? Diyan magkabakala magkibagas. Hindi ka na po talaga nag-aga magkaturog. Oo. Yan yung karton mo, hindi na ako nagkaturog. Inuli ko na nga na sulo ng buda sa tamong. Hindi na ba kakita, Ano ba? Patunugan pa ko. Nako, grabe naman yan. Pero taong ka na po tayo. 66 ka na? 76? 66. Pasana. Kaya na nagkasisan. Nag-urolok-ulok ka sa mga tao nagbibiti, Henry. Oo. Basta buluhay. Aha. Taga-saga po tayo. Taga-tiggali. Ay, taga-sabang. Imagine na, inuli na pala niya sa ulunan niya buda sa tamong kasubangi, ngunya na aga. Dibe? Inuli na pala sa tamong buda sa ulunan ngunya na aga. Iuli na. Ay, siya po ba yan? pinakainot. Opo. Ay, siya na pinakainot dito, Henry. Oto, pinainot. Yan tabi, Abiti Henry. Dito sa sakripisyo man. Sa mga residentes na gustong makabakal ni na baratong bagas tabi dito, Henry. Grabe ang sakripisyo. Nagkaturog ka sa kasubangi, nagyan alas 7, nagkaturog, nag-aga. Nako, paano daw yan, Sige na, na-stress ako, Nagbabalon pa lang kita mong bula-ulo. Pagkaagang ama yun sa pila, iuli na sana. Iuli. Ano ba yan? May cut-off man da kay BP Henry pagbakal. So yan, BP Henry, sitwasyon naman na monitor niya to sa paglibot-libot Ngunyan na pagkagabati malipot-lipot na naman BP Henry.
Agata, kunya na Miyerkules Santo, di na sakripisyo man. Sa parte, kaining mga 4-piece beneficiaries, ngayon, schedule pala nyo na aldaw para makabakal. Min 20 pesos na bagas, programa kan gobyerno, larong danlirato ni Presidente Bongbong Marcos. Yan dito yung dagdag na storya kay bahan si Boy sa Mobile, Joshua Bino, PCGB. Salamat Joshua sa report. 5:31 sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Aramon tadaw mga tugangan, mga headlines in the morning sa Lado National. Good morning, Paring Mar. Good morning, BB. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan. Trabaho sa mga opisina ng gobyerno suspendido ngunyan na Miyerkules na hapon. Half day. Oo, Half pero ngunyan na aldaw, Kaga half day. from 8 o'clock to 12 noon, work from home. Yes. Oo. Yan ang hapon dahil ng trabaho. Dahil ng trabaho. Sa lalo na. Literally, kay kang mailing dyan sa opisina ngunyan. Okay. Pero duman sa mga ano yan, so mga nasa frontline baga, na nagtataon ng 24/7 na serbisyo. Kaya pala si Mrs. mamundong ka sa banggi Kaya pala si Mrs. mamundong ka sa banggi. Natamaan. May trabaho pa dasin na kunya na bungal daw. Ta. Sa City Health baga. Diamond sinda. Dahil pwedeng naka-code white alert sinda ngunyan. Hanggang sa April 6. Pagparangarak nga ka na ako, sinabihan akong tubig. Parangarak nga kang ko. Alright, sa Santo Cantidad Campiso, Contra Dolyar, buminagsak sa panibagong record low. Ako. Pangwalo na ini sa Marso pa sana. Gobyerno dahil magiginibo sa pagluya Campiso Contra Dolyar. Mantang Pilipinas magigiuron sa Iran, napagiyo ng mga barkong pasiring sa nasyon sa Estreto Bormos. Apat na siya nagbiriyo ng pwersa para sa ligtas na Semana Santa. Mantang DILG Secretary John Vic Remulla nangapunan sa publiko na magdulok sa hotline 911 sa anong na emergency o reklamo. Marina, inaprobaran ang aumento sa pamasahe ka mga shipping companies. Barko. 30%. 30%? Ang pigtugutan. Nako. Di na bagang nagtaoning 20%. Di so ng 30%. Kwan pa di so tabako katanduan is ma-increase ang pamasahe. Oo. Tama, di ba? Iyo. Alright. Mientras tanto, dahil sa pagtugot sa aumento sa pamasahe sa barko, Marina binatikos. Suspension and excise tax, kulang pa manggiraray si Consul Transport Group. Maski nga suspendido dahil na ngayamaan tos. Aumento sa presyo ka nagkatirang grocery items na uman na ipapoto matapos ang Abril 16. Okay. LPG Marketers Association nagpatanid sa overpriced LPG tank sa Luzon, Visayas and Mindanao. Alam mo, bibigyan gurano na po naman yan namin sa Marso na April 1. Ano pera? Sa Luzon, 1,500. Salbatana. Kasunod ba, nagbakal ako 1,270. Yabi ka sabi tayo. Nya kumabakal na kung baka aboto ng pizzaon o rimati ni. Natayo. Yung baranggat. Nagre-rating 1,450 to 1,500. Okay. Yung patanid kan LPG Marketers Association na dahil dapat magsobra dyan. Kung ano magreklamo sa barangay o sa police, sabi may memorandum of agreement ng LPG Marketers Association bulang DOE sa police. Okay. Yung daan piling usipan. Ano ba yan? Alright, SSS sa Sindole, naganda naman yung tabang para sa mga obrero sa tahaw kan krisis sa petrolyo. Pwedeng i-condone sa mga loan and sa Doliman, tupad. Ani Papoto. Yan. Alright, so baby, yung mga edad na pagkaka. So loan ko ta pa ang mga loans ko ta, pwede. Ang dapat ko ta sa loans, ang bawason, halion lang, so interest. Yung ani. Pero so kapit sa ng pagkaan, so principal, pwede na magbayad. Tayo mas na, babayadan mo. Babayadan. Ang problema ay kung halimbawa ngayon, pinundungan na yung pagbayadan. Oo.
ulpi ka lugod. Iyo nga ni. Siguro, ang deduction, padago, sa principal sala, so interest yun, medyo halion. Ang Halion na sabi- ito, ah. Ang sabi, sa mga employers ngayon na medyo nga nauudyat ngayon na magbayad o magulog, dahil na dapat patawan ng multa. Nan, oo, oo. Ayan, okay. So, yung VP. Okay. At yan ka ang TYS Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldo dyan sa Oros at Vegas City. Basta radyo at TYS na yan. Radyo po sa amin, konektado po maskidaing load. From News Base, ini po si Marlila. Good morning. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sige daw, mga tugang, yan po mga headlines in the morning. Abangan niya to iyan tabi sa mga maabot na inampiga ditang ko, ining kwan. Ano yan, inampiga ditang ko, ano yan, ining LPG ini, ay nako, sigurado naman yan, ano ini, sabi ni Presidente, sabi ni Presidente, deda ma-increase yung presyo kan mga pagkaon. O yan. Ako sa iling ko. Tabi may problema kita lalo na sa presyo kan mga turo-turo. Yan baga sa mga karinderiya. Pwede man na day maglangkaw, pwede madiit ang tabo kan maluto, madiit ang order kang isira. Diba? Alright, o sige, sandali lang. Apudanta daw, mga tugang ang pag-asa. Tawagan natin ang pag-asa. Kuniguanin marhay na, sa bagay, gari mari ang panahon yan eh. Mari ang panahon ta. 5:37 na, oras po sa Pilipinas. Digdi po sa inong programang Morning Hirit. Kasi kaya ang shooting ko niyan, ano? Baka si Ariel sa Modyo. No, si hello. Good morning. Good morning. Good morning po, VP. Good morning, Miss Alexis. Good morning po, VP Henry. Oy. para man nag-irok sa ako. Oy, congratulations ha. Ay, opo, thank you po. Nailing ko sa imong award ha. Ikaw pala ang best forecaster adi. Opo. Salamat sa congratulations. Sisa nagtaw ka ito? Sa ano po yun, sa Pag-asa for Southern Luzon. Wow. May blowout? Ay, tapos na po. Ay, tapos. last Ay, week. pangyari sa Maabaka. Tapos na pala. Kaya pala, ugmaon si Ariel, si Kwan, si Sara Jim. Boda si Blow out na po. Oo, boda si si Melvin. Opo. Yan ka lang nag-blowout sa Pag-asa. Last week pa po, sir. Ah. Nagpa-lunch. Nagpa-lunch lang. So, ibang awardees man, na lang kami. So, iba dahil mo na palansa, no? Ay, dain na. Pangyari. So, mga taga-Pag-asa sa napalansa mo, di? Opo. Okay. Okay, sige. Go ahead sa forecast. Opo, maray na aga po sa mga nakaantabay ngunyan sa DZGB para sa tuyang weather forecast nunyang petsa 1 ng Abril aldaw kang Miyerkules ang tiglalauman sa Bicol Region na makamatiining bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulo-pulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol dulot kang mga localized na thunderstorms. Maluya sagkod sa moderatong duros na sa sirangan ang expected ngunya na aldaw at ang ating kadagatan naman ay banayad sagkod sa katamtaman ang kusog ng pag-alon. Agwat ng temperatura ngunya na aldaw posibleng mag-abot ng 25 to 31 degrees Celsius.
Sa tuyang heat index kasuhapon, ang pinakahalangkautang na record is digdi sa Virac, Catanduanes na nakapag tala ng 47 degrees Celsius na heat index. And sa Albay naman, digdi sa Legazpi ay 37 degrees Celsius. Ngayon na daw ang ating heat index forecast halanghawon pa rin digdi sa Virac na nasa danger zone pa rin. Kan forecast ng heat index is possible mag-abot ng 45 degrees Celsius. For the rest naman ng Bicol region ay nagre-range ng 36 to 38 degrees Celsius. Sa ato yung monitoring naman, wala man kitang nahihiling na low pressure area or bagyo sa luwas as in sa laog ang Philippine Area of Responsibility. So padagos pa rin ang marahay na panahon sa buong Bicol region ngunyan na daw. Yun lang po para sa ating forecast. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis River po. Grabe so heat index sa Catanduanes, ano? Pala? Iyo po. Kaso hapon, nag-abot na ng danger. Extreme yun extreme ito Opo, compare po sa mga previous po, magpoon March 27 to 30, na nagre-range lang ng 35 to 40, bigla naglalangkaw kaso hapon, nag-aabot po 47. Excuse me. Around mga alas 3 po ng hapon. Yeah. Sa Albay, medyo below minimum no? Opo, sa Albay po, nasa extreme caution classification man giraray, kaya medyo same lang siya nung mga nakaraang araw. Opo, nataas sa Catanduanes na grabing init kumpara sa Albay. Ang ano po kasi nila, so relative humidity po, halangkawon. Na nakarugang, so parang maalinsangan po duman, plus so ground temperature. Kaya grabe, so inalangkaw nung heat index nila. Grabe no? But di ba saro man sana ang source tang aldaw, pero mas mainit sa inda kumpara sa Albay? Opo. Nata daw ito po? Ang saro po nating na kitang factor is itong location nila sa may east na sila ang nung maalinsangan na paros sila ang nakamati. I see. Combined with so mainiton talaga. Ay, okay. O arog pala iyang ka. Ano talagang best forecaster ka talaga Okay. Salamat po Miss Alexis sa forecast ngayon na aga. Opo, salamat po. Okay, thank you so much mga tugang Alexis Rivibar sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ngunyan tabing aldaw. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Hello, Mr. Lonely. I'm Mr. Lonely. Kahirap I have nobody waiting from home. Dahil inimbitahan. Sirinda sa napalang sa nagburlo out. Sa bagay, naman kita ka-entra naman. Sabi ko sa iyo, pamir ko mi santo na bagay. Ayun na naman yan. At ayun na nga Lonely, I'm Mr. Lonely. Aber daw. Awin na. May batabi ako. Yeah, good morning. Tingin ang nasa sa forecast ko. Nata. Naramdaman mo early March. Kanso primerong linuwas kang gobyerno, so buffer stock kan fuel. Iyo baga. Sabi ko baga, ang delikado diyan, piga ditan ko, ining LPG. Bako. Yung mananggan baga nangyari, mahiling mo sa mga news, igatutukan ninda diesel and crude oil. Iyo, so LPG, gano'n lingawan? Yan ang problema. So, yung mananggan na nangyari, ilingan na yan. Bata, kasood gari gusto ko nang iula sa LPG ko, nga ni makabakal akong bagaw. Di ba? Bata yan, maganda ka man pwede mag-stack kinakol, di ba? Di ba?
Problema baga ba kayo? At dapat sinurusapnaan mo na. Iyo nga ni. Maringani, may nakabot na akong 5 sakong orange. Ano? May nakabot na ako 5 sakong orange. 5 sak, marayan. Barato Maray pa. pa. Munyang mura no na doon per sak. Okay. Sige tabi. Okay. Slowly. Salamat. Happy. Lakosunta ka dyan na. Di pala na-imbitaran na di. Di na-imbitaran. Good morning, tabi. Okay, bye-bye. Thank you. Alright, bueno. Mula sa mga lansangan, Oras natin. sa mga tahanan, kanyang Mga tugang 5:45 in the morning. bawat sulok ng Bicolandia, wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya ay lalaking Di inuumaga. paninindigan ay hindi na Oh yeah. mapagkatiwala Tunay. sa lahat ng sa bayan ay tunay na leader. Alright. Henry Maceda, Nahiling ko kasahapon si Dr. Adrian Aguilar. So Dean Can, Bicol University College of Arts and Letters, dyan po sa Kwan, dyan sa BU. Si Dr. Adrian Aguilar, ulukon sa kuya. Sa mga term mo nga, Henry, mga sa jingle mo nga, garip ang dating Good morning, sir! Salamat na maray sa pagtutok po sa tuyang programang Morning Hirit. Good morning kay Dr. Adrian Aguilar. At saka kay Sir Tony. Morning Hirit. Sir Tony. Ba si Henry M. Ang lalaking hindi Si Sir Tony ang sa tuya tabing registrar dyan po sa Bicol University College of Arts and Letters. Yan. Sir Tony, good morning tabi sa imo. Hello, good morning. Good morning amigo. Tony Mambaga. Ano da? Tony Mambaga. Thinking. Apon kini. RSVP pa lang. Ano? RSVP gayon. Garo iyo? Ando da ko eh. Nunid na tabibi ka na baga. Bagay. Dapat nga nang ikan magpadara. Ano yung mga jingle mo, Migo? Ano? Kasi nagkanta kayo na jingle mo. Si Dr. Santi Aranya, pinadala sa kuya, pig-produce niya eh. So, amigo ko dyan sa Legazpi City Division. Matibay, gano'n sa mga parakanta sa Mindanao. Sabi ni Dr. Santi, o ni Dr. Adrian, so din dyan sa Biocal, gari nga ibang sir, mga terms na ginamit, gari nga pang preparasyon Gano'n sa Mindanao, bagang mga parakanta. Iyo, sa mga nasa, sa mga, anong term ka, genre yan? Basta may term ka, Parang reggae. Yan, di ba? Reggae. Latasonta ka dyan. Okay. Reggae. Yeah, reggae. Ano? Reggae. Reggae. Okay. 2028 na talaga yan Daiman, wala kita dyan, walang plano kita dyan. Kasapon nga ni, mahina po ta kasapon nga ako, pwede ako mag-intro dyan. Dede ka, huwag kang ngayang sasali dyan. Tama ang simbag niya, huwag kang ngayang sasali dyan. Tama? Yan ang una. Ayan. Okay. Sige, Migo, salamat. May nag-upload pang saro. Hello, good morning. Good morning, Migo. Good morning po, amigo. Pero magmakong kang... Deko haram ko na ta maugmakong niya na aga. Kasapon kay naka-accomplish ako ta. Nagpintura ako kan sa Muyang Gate. Pagtapos ko magpintura, alas 6 pa sa nabigipirot na ako. Henry Maceda, Garo iyo. Dahil man ako nakaisi. Migo. programa na'y mapunan. Ano? Apotol ko at siya. Aputan daw ko nata, di ako nakaisi. Di ako inimbitaran. Migo, ang tugtog mo, garo na imagine ko, garo may nag-iikot na sound system bagang nasa truck. Nasa trumpa.
Gari may mga tarpaulin sa truck na palibot ade. May tarpaulin ade. Tapos may na akong mga leaflet. May ang flyers ade. Buda gari may mga tao na pagbaba sa truck minapako ano ini streamer duman sa gilid kan mga poste ade. May mga daradarang dulce. Wala may darang dulce. Okay. Awit na sa imo. Sige na. Bye-bye. Saraway, pig-imagine ko naman pig-imagine naman. Hindi puno daw kamo kaya. Sa mga lansangan. Good morning, happy birthday po kay Mga Faye Onrobia from Yoy Alex Rangil. Yan. Good morning. Good morning, Tabi. Happy birthday, Tabi. Sa mga birthday celebrants natin. Ngunyan na pagkaaga. Didi po sa idong programa Maray na Aga Bicolandia. Good morning daw, Henry. Dito, serbisyong pangbanwaan 2028. Mas maugmang magserbisyo sa tao poon sa 2028. Ni mana. Saraw kayong yung texter ta. Huwag kayong ganyan. Kita sa to yung mga kasalan asin mga G. Tama, magayon Maray na Aga Bicolandia. Mientras na nakabakasyon, magbasol kita sa to mga kasalan asin mga G para sa katuninungan kan mundo. Tama po. Hello, good morning. VP, good morning. Good morning po. May inalingawan lang sigurong i-discuss sa... No, ano? Graday pa akong nadadang tigururunan ngunyan ang pandesal. Pandesal ah? Iyo tabi. Iyo man ang gadmi guro dai pa. Yan ang importante yun pagkaaga, pandesal. Oh, pero kaso Domingo migo, nagbakal akong kamote kan Domingo. Halay kaming tiwi kan Domingo, nagbakal akong kamote duman sa may pasiring sa Huruan. Ay ano, kamahal ang kamote? Mura ano na? Ganyan, sabi niya, sang balang niya, 10 pesos, sabi ni Macy's inapot niya na akong nata, nagmahal da so krudo. Pagod na ako, pigbabaribin ng krudoan. Iyo ba ga? Kamote. Iyo ba ga ngunyan so kamote? Ata na. Nagbakal man ako kasaro. Oo. Ngunyan, nag-text si Bayaw. Na dumanda sa Metro Manila, so pandesal na dating 3 pesos na. Talaga ha. Ito sa tuya, ano daw ang presyo? Di ba sa to, ang pandesal tadig, di asing kon saro, di ba? Depende, may saday, may darang. May adus pa man mo niya na pandesal? Ay, igwa tabi, may pigabakalan akong masiramon. Sain? Sa bakery sa Inarado. Inarado ah. Igwa kung nanamita na pandesal, haling Santo Domingo, dara kan mobil kan sa Rongal daw. Kasi nanamitan kong pandesal Masiram. Sudig di tabi sa Inarado. Igwa dyan. Masiramon na pandesal. Mas maray, dumang kami bumakal sa, sa Pinakaras, mas maray duman. Bago sa Inarado. No. Pero mas mahal duman. Mas mahal duman. Okay. Ginusto sana ito. Okay. Ano ko lang niya ako, dahil pa na-discuss ang pandesal. Dahil pa, ako sa iling, kama-increase yan. Pag umin-increase ang flour, sigurado yan pre. Sigurado yan. Saro, bagay yan sa basihan. Maski sa mga TV news, discuss film yan, pandesal. Yeah. Pag naglangkawan fuel, expected din na malanggaw mo ng pandesal or masaday ang pandesal. Magsalam pandesal, 3.20 na. So, 5 hon ngunyan, 3.20 kung bako ka rin yun. Okay. Okay. Sige, good morning. Good morning, sabi ni Madam Melinda Wee. Good morning, databi sa gabos na mga paraantaway ta. Dumang kita kay Jomar Bien sa dagdag na report. Morning Hirit, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi Jomar, good morning Jomar. Go ahead. Salamat VP Henry, good morning sa mga paraantabay. Pa-review o pagpadalan ni Mayor Ray Bragay sa Chipupulis kan Tabako ang ordinansa may koneksyon sa curfew sa mga minor de edad digdi sa syudad kan Tabako. Ini matapos na makaabot sa sayang impormasyon asin reklamo na ang mga aki na nagkakasirita sa curfew iyo manggirari ang gibo
matapos na i-turnover sa mga magurang, the following night, yaon manggirari, nag-aaraga sa tinampo. As in, paulit-ulit na nagiging perwisyo, as in, nagiging manakaditan, kanibang mga residentes dahilan sa pagtambaykan mga iniharani sa sena mga residensya sa disoras kan ni Banggi. Sinabi ni Mayor Ibragaisa, digdi kay Police Lieutenant Colonel Berilbi Bachipu Police Cantabaco na basahonin maray itong mga enot ng ordinansa dahil sa sayang pagkarumdom igwanin penalidad sa mga magurang pag ang aki na nakadakop sa arog kaining violasyon na i-turnover na sa magurang pero nag-utro manggiraray dahilan sa kapabayaan kan magurang asin palagos na pagtugot na mga aki sa disorso ng Banggi pigya tutugutan na nasa luwas pa kan mga residensya asin nagpapasad-pasad sa iba-ibang parte kan barangay sa nasabing syudad. Susog sa alkalde kung mahiling kan chief of police na talagang may penalidad sa mga magurang tuman sa mga sa ordinansa enot ng naipautob o naipasar sunodon ini tangani na day mautroan paragos na pirming nasa luwas na mga minor de edad digdi sa syudad Cantabaco. Yung BB Henry ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report. Hali sa luwas. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag karaman ngunya na pagkaaga sa Morning Hirit. Ay gwa ko digdi Chief Ramel. Ay gwa ko digdi. Mga dagdag karaman sa Morning Hearing. Aram daw nindo mga tugang ng apple, piga-apod at tabi na universal loved fruit. Universally loved fruit da tabi ang apple. Dahil lang ta ini simbolo nin passion asin talaga. An apple manangad palan simbolo nin tentasyon adi. Symbol of temptation. Yung manangad adi. Alagad, ang mga siyentista po, mga tugang nag-confirmar na hindi po nakaka-contribute para sa healthy heart. Ini po nakaka-contribute para sa healthy heart. Ang pagkaon databi ninduwa hanggang 3 apples per day. Minaresulta po sa decrease in cholesterol level. Talbatana, batang mahalo ng unya ng apple. Ang pagkaon da mga tugang ninduwa hanggang 3 apples kada aldaw. Iyan po da nakakapagbababa nin cholesterol. Siring man, igwa po yan ang prutas na yan, mayaman po sa pigapo da pectin content. Ang pectin, nakakatabang po sa pagpreventar kan colon cancer. Asin po yan nakakatabang para mabawasan mga tugang ang kausa nin pagdagos na pagugurang nin tawo. So edad mo day man magakang kudi. So sa imo tabing pag-edad, mga tugang iyo databi nakakatabang masyado para day masyadong magkaigwang wrinkles an sa imong lawas. Sa kabaga. Di 2 hanggang 3 apple a day, mga tugang ang dapat kaunon para daw magbaba ang cholesterol. Buda maray databan sa satuyang tulak. Yan po mga bata na apple ngunyan. Manggura na saro 40 adi. May apple nga ni na 50 tahon. Basta, dahil naman ngunyan ki barato adi. Dahil naman ngunyan ki barato na prutas. Maski nga ni bayawas, kami kanto kang high school. Namamayawas kami pag urulian may hali sa eskwelahan. Ngunyan, garo da inda kung mabayawas pa dyan sa mabayawas pa dyan sa palibot Yan po ang mga dagdag karaman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Dili po sa estasyon kan DCGB. Okay na, yung mga ay sandali, may birthday greetings digdi sa tuya na mga birthday greetings Good morning daw, happy birthday kay former kagawad Crisanta Tianson
ng Bagong Bayan, Bato, Catanduanes. Happy birthday. At saka mayroon pa yata, good morning Tabi, happy. Nagapaltos na yung cellphone kong saro Gari mapasalidan. Kasi doon makadonate sa kuya ke cellphone lamang. Aya. Minabukas nugada nagbubuka. Gari may diferensya na ini. Maligos na saro atang cellphone na ini Alright, good morning BP Henry, pa shoutout po kay Benji Dapugi. Belated happy birthday Tabi sa imo amigo Belated happy birthday Tabi sa imo Benji Dapugi Kay Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Amada Esplana, and Ophelia Maravilla. Good morning daw so mga paradangog tapo dyan sa Legazpi City Treasurer's Office Good morning Henry M. Ika po itong nagbaba digdi sa Albay District. Nagbakal ka po ki Batag? Kasuhapon? No. Naka-desintihon ka pong polo? Grabe man ini man description mo na. Pangkaturog ko ito. Hindi man na pagkaturog ko ito. Malangan ipaguli ko kasapon ng mga 4:30. Ginamit ko pagpintura. Garigi. Kasuhapo iyo mananga. Nagbakal pa ako kaya mahiligon ako sa Batag. Mahiligon pa ako sa Batag. Ako po nagbaba na nahiling mo. Kung baga nakadesintiyo na po. Pangkaturog ko po ito. Malangan pagkaabot ko sa naguli ako sa hapon na alas 4 ng aga. Nakuan ko po na deko na kasapon alas 4 an hapon, mga 4:30 ginasarong ako. Kuan Tabi oning ginamit den ako na hinuba tangan niya mapintura ako kan gate. Yun na to subin. Birthday to you. Abugir ngayon salbatan ni nya. Kamo man daw na. Masa para hambog tipidan, hambog na ngani matipid ka pa. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin. Maraming aray sa katawan, organ failure. Madalas magkaroon ng mga infection, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells mabubuhay sa iyong katawan dahil ikaw ay acidic. Address your acidity, you will address your ailment.
HCI Power Trio, CMD, CBF at Cell Bio Juice. Kontra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampalusog, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. For more information and free health consultation, visit CMD office at second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, Oras Pilipinas, alas 6:07 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta sa ladon lokal. DTI nag-abiso sa publiko na dai pagparakiridit dahil supisyente as in establi pa ang supply nin pangenot na barakalon sa Bicol Region. Poon Abril 6, tinugutan na kan Bicol University ang sa inyong mga estudyante na magsulog nin light as in komportabling bado dahil sa pagitaas kan temperatura. Sa ibang nasyon, Malacanang nagpalawas ng proklamasyon na work from home ang mga opisina ng gobyerno. Alas 8 din aga, sagod alas 12 nin odto. Mantang po na alas 12 nin odto, suspendido na ang trabaho, ngunyan na Miyerkules Santo. Pilipinas makikihoron sa Iran na paagihon ang mga barkong pasiring sa nasyon sa Strait of Hormuz. Sa ibang nasyon, Kuwait tanker na kargado nin petrolyo, inatake kang Iran sa katubigan kan Dubai. Business News, inflation sa bulan nin Marso, posibleng umabot sa 3.1 hanggang 3.9% sigon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Health News, mga eksperto nagpaluwas ng tips para suportahan ang mental health sa trabaho. Detalles, mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Relax na, asin day magparakiridit dahil ang estable asin supisyente ang supply nin pangenot na mga barakalon sa rehiyon Bicol. Inang abiso kan Department of Trade and Industry Bicol sa paagi ni Regional Director Dindo Nabol sa entrevista kan DCGB News. Sigon kay Nabol, basado sa indang latest monitoring, day paman sindang nanotara na pag-increase o pag-itaas sa presyo kan basic necessities asin prime commodities sa rehiyon. Katakod kay ni sinabi ni Nabol na wala na nin rason na mag-panic buying ang mga konsumidores. Mientras tanto, sa girada na nagreiterar si Nabol na posible ang paglakwa kang presyo kan pangenot na barakalon alagad dahil ni dapat magsobra sagod sa 10% kang original na presyo kan produkto. Mandato po sa Price Act 7581, Republic Act 7581, this is not go beyond 10% of the price a month prior or of the prevailing price. So, dahil po maglampas sa 10% because after that, hilingon may po kung ano, hilingon may, imbis na kung nakikita talaga di pigapuntangan ito, price manipulation or profiteering na pigapon. Regional Director Dindo Nabol sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, tinampong binayaan kan kontraktor sa Bakong Ligaw dahil naaram kung ano na ang plano kay ni kan DPWH. Jimmy nasalita sa report. Come in, Jim.
Iba pa niya to na mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Nagpasalamat po si Albay Governor Noel Rosal kay former Albay Governor Al Francis Bitsara sa inyatibo kay ding punan ang pagpatindog kan Piodoran Memorial District Hospital na piginaguraran kasuhapon. Sa entrevista kan DCGB News, sinabi kan gobernador nan pagtindog kan nasabing ospital na isa batas na kan panahon pa ni Governor Bitsara. Mientras tanto, sigon kay Rosal, ang ospital bukas na sa publiko kung saan ang mga serbisyong PIG officer kay ni yon outpatient department, OPD, inpatient department na igwanin 45 sagod 60 bed capacity, emergency room, operating room, delivery room, laboratory as in x-ray services. Sinabi kan gobernador na sa indama na asikasuhon ang mga dialysis center sa nasambit ng ospital para makatabang sa nagalangkaw na kaso kang chronic kidney disease sa nasyon. Katrabaho ko na ina gusto ko. Ulang pa kayo sa ilaw, dialysis. Malang nakaregal kami dialysis. Minahiling na ako. Na area na, mas kailangan 6 to 7 seat. Ulang pa kayo na yan. Makanos man sa bikon. Pero grabe talaga mo yan ang biktima kaning problema sa kidney. Kaya kayo po talaga, yaon lang ang satuyang facilities. Albay Governor Noel Rosal sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, balikan tang report ni Jimmy na salita hali po dyan sa luwa. Duwan mo nakita sa kinamugtakan ni Alar Mario, may kinaraman sa mga pangyari po dyan sa tuyang kapalibutan. Headline, aktibong paghiro kan mga law enforcers kan publiko ngunya na Semana Santa. Apresyado kan publiko. Al Armario sa report. Apresyado kan publiko ang magayon na koordinasyon ngunyan entre kan mga pulis, Bureau of Fire Protection, asin mga barangay tanod, partikular digdi sa southern part kan Legazpi. Sa pagkamantener ninda kan Pasay Orden, may relasyon sa Semana Santa. Pun pa kan palaspas, aktibong naghiro, nag-monitoran mga police, Bureau of Fire Protection, katabangan mga barangay tanod sa pagmamantener kan Pasay Orden. Siring digdi sa barangay Taisan, talagang nahilingan sa indang presensya. Siring man sa tugon ni Mayor Isyam Ismail, safety and security ang pinaka-importante. Mientras ang publiko nag-atender ng mga aktibidades kan simbahan. Sa Biyernes Santo, sa prosesyon, mas pinagprepararan man ang higalaoman na gabot na bulos ka na traffic, alaga diyaon ang pagmantener kaning mga naunambitan na law enforcers. Bagay na apresyado ini kan publiko. Alarmario, DCGB. Tutugutan po kan Bicol University ang sa indang mga estudyante na magsulong nin light asin komportabling bado pon Abril 6 sa taho kan paglangkaw nin temperatura sa pagkatapos kanamihan season basado sa pinaluwas na Office Memorandum Number 81 Series of 2026 kanakagingal daw sa pinaluwas na memorandum na pirmado ni BIO President Baby Boy Benjamin Nebrez. Epektibo ang polisiya sagkod second semestre as in mid-year term. Pinag-requirement ang mga estudyante na magmantener ng decente, modest as in appropriate na mga sulog mantang pinagpoprotehiran ng salud kan mga estudyante as in masiguro na magpadagos ang klase sa taho kan mainit na panahon. Pinagtawan ng direktiba man kan mga personalis kan universidad na sigurohon na properly ventilated ang mga classrooms as in mantineron na natural and airflow as in electric fans. Report, hali po dyan sa lawas, kasabay si Karen Ala. Linyon Hill sa Barangay Bugtong, Legazpi City, pigdatapos na ang rehabilitasyon bago ang bulan nin Mayo. Luway-luway nang nagiging available sa publiko ang Linyon Hill sa Barangay Bugtong, Legazpi City matapos man ang ginibong diagnosis kan mga taga-Kapitolyo Provincial. Kaso hapon, sa monitoring kan DCGB News, ang pasara na dating piglulumot na as hindi lamang nakatawo-tawo, ngunyan luway-luway nang nagiging malinig, naapitan ng marhaynin mga individual. Ehemplo, ang ginibasan ng diagnosis kan mga empleyado kan Kapitolyo dahil iyan sa pag-istusar kan gobyerno provincial kan Albay na ma-rehabilitar ini bago ang target na bulan nin Mayo gamit ang 6 milyones pesos na pondo. Mantang inanunsyo kasuhapon ni Gov. Rosal na sa Mayo ang grand opening kaining pasyaran
tangani na makapag-inganyar na nin mga dakul na turista asin magamit kiraray sa aloy na panahon na napabayaan ini karan ada DCGB News. Oras Pilipinas, 6:15. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Random drug test sa mga drivers asin konduktor. Ginibo kan PDEA Legazpi. Sa Naga, tulong driver nagpositibo sa droga. Joshua Bino sa report. Kamin Joshua. Mientras tanto, dumang kita sa kinamugtakan ni Tiny Kapinig. Saro po sa mga interns niya to. Hindi po sa DCGB. Ali po dyan sa Bicol University. Tiny, good morning. Go ahead. Marhay na aga sir, marhay man na aga po sa tuyang mga parantabay. Piglinaw kan Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTPWB Region 5 na ang wage increase na iimplementar sa Iranam kan Wage Order RBV-23 eksklusibo para sa mga minimum wage earners sa pribadong sektor. Sa entrevista kan DZGB News kay Mark Raymond El Casula, Information Officer kan RTPWB Region 5, dakol ng mga empleyado asin iba pang personahes ng gobyerno na naglalao man na makaresibe ng increase. Anda isakop kan wage order. Ang wage order ipinublikar kan Marso 23, 2026 asin magiging epektibo pakalihis nin 15 aldaw. Ang paglangkaw kan sweldo ipapautob sa duwang yugto. 20 pesos na epektibo sa 8 kan Abril asin 25 pesos na epektibo sa 9 na aldaw kan Disyembre 2026. Napakinggan natin yung mga insights ng both sector from management and labor. So yun, andun ma'am yung advantage and disadvantage kasi naririnig natin ma'am yung mga inahing ng mga laborers at inahing din ng mga management. So at the end, kaya nakapagkama-apply ma'am ng minimum wage because of insights nila. Ini ang dagdag na detalyas kan bareta hali digdi sa luwas. Tayo ni Kapinig, DZGB News. Mientras tanto, sobra po sa 2,000 na mga personalis kan Bureau of Fire Protection na ka-deploy ngunya na Semana Santa. Report hali kay Friel Nase. Hali dyan sa luwas. Good morning, Friel. Sobra 2,000 na personahes hali sa Bureau of Fire Protection of BFP Bicol ang estratehikong nakadeploy sa nagkapirang mga estasyon sa bilog na rehiyon katakod kan selebrasyon kan Semana Santa. Sigun kay BFP Bicol Acting Regional Director Fire Senior Superintendent Achilles Santiago, inisaro sa inisyatiba kan sa indang opisina tanganing mamantinir an matuninong asin masiguro ang kaligtasan kan publiko sa pagsibilrar, celebrar kanao ng bitang okasyon. Dagdag pa niya na nakabugtak ang kadaklan kan sa indang pwersa sa mang iba-ibang lugar, partikularmente sa mga highways asin mga motorists assistance centers, tanganing tulos na makapagtaonin asistensya sa panahon ng emerensya. Dagdag na bareta, Priel Nase, DZGB News. Formal nang ipinaglansar po ka Department of Trade and Industry sa Bicol ang Service and Repair Enterprises Geotagging System katakod kan magabat na bulos nin trafiko sa mga highway sa rehiyon Bicol ngunya na Semana Santa. Sigon sa ahensya na pinamamayuhan ni Regional Director Dindo Nabol, ang nasabing bagong sistema magkatabang sa mga motorista na magka-access sa mga automotive and motorcycle repair shops kung kinakaipuhan. Apera kani nagpapadali man ang sistema na ma-relocate ang DTI accredited SREs real-time magkatabang sa pagbaba nin delays, ma-promote ang road safety asin masuportaran ang mga local businesses sa tao ka nasabing obserbasyon. Report hali po dyan sa lawas, balikan ta ang bitbit na bareta ni Joshua Bino. May kinaraman po sa tulong driver nin bus na nagpositibo sa ginibong random drug testing sa Naga asin Legazpi City. Joshua Bino, idetalye mo. DPSL, kung ang nagmamaneho nin pampublikong lunadan, bangag o kaya maipik pa nin illegal na droga, kung kaya tangani masiguro, ang kaligtasan man kan mga biyahero ngunyan na obserbasyon kan Semana Santa,
nagkondusir nin random na drug testing ang mga personahe kan Philippine Drug Enforcement Agency o kaya PDEA digdi sa probinsya Albay asin duman sa syudad kang Naga katuwang ang Land Transportation Office o kaya LTO Regional Office Bicol. Duwang mayor na mga terminal na pinasyaran kan nasabi ng mga operatiba, partikular na ang Legazpi City Grand Terminal asin ang Naga City Central Bicol Station kung sain tulong ng mga driver ang nagpositibo sa illegal na droga, partikular na methamphetamine kung sain ang mga nagpositibo sarong driver nin bus asin duwang tricycle driver duman sa syudad kang Naga. Ang kinamarayan man intirong negatibo ang resulta kan drug test kan mga driver digdi sa Legazpi City. Susog sa pahayag kan Philippine Drug Enforcement Agency o kaya PDEA Bicol, igaapod ang nasabi ng operasyon bilang Oplan Harabas, parte kan mga inisyatiba kan PDEA digdi sa rehiyon para masiguro na ligtas ang pagbiyahe kan mga Bicolano. Ngunya na pinagalauman nga nina ang ruso kan mga biyahero, parte kan obserbasyon kan Semana Santa. Ang mga nagpositibo duman sa nasabi ng random drug test, iyo magsasairaron pa sa confirmatory testing. Asin kung mapatotoohan na talagang positibo ini sa illegal na droga, i-endorso sinda sa saindang mga kanya-kanyang local government unit, partikular na sa Anti-Drug Abuse Council para sa magkakanigong assessment, intervention, asin magkakanigo na monitoring sa mga driver na nagpositibo sa illegal na droga. Sa ngunyan, susog sa promisa na PDEA digdi sa Bicol asin man sa probinsya kan Albay, magapadagos ang siring kaining mga inisyatibo para masiguro na ang mga biyahero ligtas sa indang pagbiyahe asin man ang mga driver, siring man mga konduktor mairayo sa impluensya kan illegal na droga. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Alas 6:22 oras po sa Pilipinas. Jimmy, nasalita may dagdag na report. Balikan tapo ang report. Hali po dyan sa luwas. Jim, good morning. Go ahead. Come in, Jim. Naputol ang signal ni Jimmy. Nasalita. Mientras tanto, prosesyon sa Tabaco City adyan na hapon. Preparado na. Dagdag na rota. Jomar Bien, i-detalye mo. Magkakaiguan ng dagdag na rota kumpara kan mga nakaaging Semana Santa ang prosesyon at yan na hapon sa syudad kan Tabaco asin sa masunod o sa maabot na Biyernes. Ini matapos na i-request kan simbahang Katolika sa lokal na gobyerno na matugutan na makapagdagdag nin medyo ralawig na ruta dahilan sa kadakulan kan mga paso na masarabay sa prosesyon. Huli kay ni, hinidali kan lokal na gobyerno kan Tabaco na maipasimento ang Bonto Boulevard para duman idagdag sa ruta kang prosesyon para medyo maghalawig ini. Kung kaya nagluluwas na pagali sa simbahan, maagingo na sa dating ruta ang prosesyon and pag-abot tigdi sa Riosa Street imbis na magtiko sa Prieto Street, didiretso lang ini hanggang duman sa Bonto Boulevard. Pag-agi sa Bonto Boulevard, mabalda ini sa Aguinaldo Street dangan mapasiring na duman sa dating rota pabalik na sa simbahan. Yan ang report, Jomar Bien, DCTV. Dagdag na report, hali po dyan sa luwas kay Baman si Jimmy Nasalita. Lain na pinag-iintindi kan DPWH ang binayaan na proyekto kan kontraktor sa Barangay Bakong asin Barangay Malama, Rotang Ligaw, Piuduran. Matatandaan mismo si Mayor Fernando Gonzales kan Ligaw Pigpa para suratan na ang DPWH region kay ito pa naghahapot kung ano na itatapusan pa o na ang tinampong nagkawaragas kan Bagyong Christine kan taon 2024 pa. Namuya-muya man ko ta na alukaran ininin pondo asin napunan ang proyekto kan kontraktor. Ang problema napunan sa naalagad man pinagpadagos kan kontraktor binayaan na dahil lang sa kontraktor inbuelto sa pinag-iimbestigaran kung kaya
Buminali na dainin paaram an mga ini stop ang trabaho hanggang sa ngunyan ang sulaminting agihan iyo ang sadit na ditor na ginibukan na LGU Ligaw kung sa ngunyan na mainit ang panahon okay lang na agihan ini dainin masyadong problema dahil ta mamaraan tinampo. Ang problema naman kay ni pag nagtiguran delikadong magka-problema na naman ang rutang ini sa mga bihikulos sa ngunyan dahil masabutan ko na nunan plano talaga kay ni kan DPWH asin ko na pa sa ina ang kadakulang pundo na inalukar digdi kan gobyerno. Mga dagdag na barita, Jimmy na salita, DCGB News. Magbabalik po ang mga bareta sa GB News Express. Makalipas lang mga tugang kansatuyang mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Hanap mo ba kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay na bisat galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa, sugar-free, stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Silimarina. Multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarine plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarine, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling iere, diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto sigurado. GB News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta, waday na pong laog sa gabos na opisina nin gobyerno. Ngunyan na Miyerkules Santo pon alas 12 nin udto sagod alas 5 nin hapon. Inang pinag-anunsyo ni Palace Press Officer Claire Castro bilang kasimbagan sa mga naghapot kung igwapang laog sa Miyerkules Santo. Sigon kay Castro pon alas 8 nin aga sagod alas 12 nin udto. Work from home ang mga empleyado nin gobyerno asin pagkatapos kay ni suspendido na sa indang trabaho tanganing paghanda ng Semana Santa lalo nan pagbiyahe sa mga probinsya. Dahilan digdid ay malaog sa mga opisina at mga empleyado kan gobyerno sa gabos na opisina dahil o dakol na mga empleyado kan gobyerno ang mabiyahe sa probinsya tanganing duman mag-obserbar nin Semana Santa. Sa giraray po na narehistro kan Pilipinas o kan Philippine Peso ang pinakahababang kantidad kaini sa istorya matapos bumagsak
an 60 pesos 74 sentimos kada dolyar kan Estados Unidos kasuhapon. Ini ani kawalong beses na naglagabong ang kantidad kan lokal na kwarta sa record law sa laog sa nakan bulanin Marso. Padagos ang pagluya kan piso na piguturo kan mga eksperto sa nagkukusog na tensyon sa Medio Oriente na nagdadala nin kawaran nin kasiguruhan sa pangkinaba na merkado asin nagpapaytaas kan demand para sa dolyar bilang safe haven na currency. Magigirumduman na sa primerong pagkakataon kan Marso 19 suminobra sa 60 pesos ang trokis kan Philippine piso kontra dolyar na nagsarado nin sa 60 pesos 10 sentimos kada dolyar. Sagko dai matapos ang tensyon sa Medio Oriente padagos na nakakasapar nin rapado nin piso kontra dolyar inang pahayag kan Malacañang matapos marehistro ang panibagong pagluya kan piso sa 60 pesos 748 sentimos pagkata nakapareho ng sarong dolyar. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, daing may gusto sa sitwasyon dahil epekto ini kan geopolitical tension na nangyari sa Medio Oriente. Sinabi ni Castro na pigigibo kan administrasyon ang gabos na paagi para mabawasan ang epekto kan gera sa Medio Oriente. Asin naglalaom na matatapos ini tanganing makabangon bako sa naan Pilipinas kundi ang ibang nasyon na naapektaran kan gera. Pero a pesar kan pagluya kan piso kontra dolyar, sinabi ni Castro na mapundo ang gobyerno para tabangan ang namamanuan na direktang pigtatamaan kan epekto kan tensyon sa Medio Oriente. Mientras tanto, makikihoron ang gobyerno sa Iran tanganing tugutan na makaagi sa Strait of Hormuz ang mga barkong pasiring sa Pilipinas sa tahaw ka nagpapadago sa tensyon sa Medio Oriente. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, nagtripon an Uninterrupted Power, Logistics and Fuel for Total Recovery o PLIP Committee sa Malacañang asin pinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay Department of Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro para makipaghuron sa embahador kang Iran dahil sa nagpapadago sa tensyon entre kang Iran, Israel at Amerika. Sinaraduhan kan Iran ang Strait of Hormuz na pigagihan kan mga barkong may kargang krudo o crude oil pasisiring sa ibang nasyon. Dakol na mga barkong stranded sa nasabing parte kan karagatan kay bahandigdian barkong pasisiring sa Pilipinas. Pigtatarabangan kan Department of Transportation o DOTR, DPWH asin Philippine National Police o PNP asin Department of the Interior and Local Government o DILG an matanos na biyahe ngunyan na Semana Santa sa pagikan zero obstruction sa mga panginot na tinampo sa nasyon. Sa ginibong joint press conference kanakaaging semana sa Campo Crame, sinabi ni Transportation Secretary Giovanni Lopez na pigtatabangan nindang halion ang mga nakakaulang sa tinampo. Ito na ang halimbawa ni Lopez ang ginibo sa Maharlika Highway sa Partican Laguna na pinahali ang mga nakaulang. Sinabi ni DPWH Secretary Vince Dizon na pigbawal ng unaninda ang road construction asin ipadagos na sana ang road construction sa Abril 6 apwera digdi makusog man na pigbabawal ang one-way sa tinampo. Sa lado kan PNP, sinabi ni PNP Chief Police General Jose Melencio Nartatis Jr. na maabot sa 98,000 na mga pulis ang nideploy para sa seguridad ngunya na halabang bakasyon asin matabang na sinda sa paglinig kan obstruction tangani makaiwas sa aksidente. Sinabi man ni DILG Secretary John Vic Rimulya katuwang ang mga LGU sa paglinig sa mga obstruction. Hinagad ni Interior Secretary John Vic Rimulya sa publiko na magdulok sa hotline 911 para sa anuman na emergency o reklamo lalo na ngunya na panahonin Semana Santa. Sigon kay Rimulya, sarong interagency press briefing na pigakarkulong 60,000 hanggang 80,000 na anapod ang naresibi kan hotline kada aldaw. Siniguro niya na 5 minuto ang response time sa hotline. Sa gabos na biyahero, sa gabos na tawo niya na Semana Santa, asin oral daw sa na kung may emergency, magapod sa 911. Handa ang kapulisan, handa ang gabos na ahensya ng gobyerno na magresponde, sigun kay Rimulya. Piging ganyar man ang publiko na gamito ng 911, baloon ang sistema asin lugod, makatabang sa namamanuaan. Bareta sa ibang nasyon, masunod. Pakalipas po, Kenny.
GB News Express. News Express. GB News Express. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, D. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces, sa kalidad sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng para bakal. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express.
Oras Pilipinas, 6:37, inatake po kan Iran ang sarong Kuwaiti tanker na kargado nin petrolyo mantang nasa katubigan kan Dubai. Tinamaan ng tanker kan drone attack kang Iran alagad maswerte dahil sigon sa city authorities daing nag-leak o naula na petrolyo asin narehistro ang nalugadan kasunod kan o daing narehistrong nalugadan kasunod kan strike sa nasabing tanker. Bagong pag-atake inutang nagpatanid ang Kuwaiti Petroleum Corporation asin posibleng oil spill matapos atakihon kan Iranian forces ang dakulang carrier nin crudo na Al-Shalmi mantang nakaduong sa may Dubai. Tinamaan na nasabing vessel sa distansyang 31 nautical miles sa northweste kan Dubai sigon sa UK Maritime Authority. Nagresulta man ang drone attack nin sulo sa barko na nasibuman sana kan Dubai authorities. Pigdeklarar ng contained ang makan mga autoridad na nasabing insidente. Ang panibagong pag-atake kang Iran kasunod kan sa giraray na patanid ni US President Donald Trump napapasabugo ng energy resources kang Iran kung dai sa giraray bubuksan ang Strait of Hormuz. Iba pa niya itong mga bareta ngunyan, mga tugang may kinaraman po sa negosyo. Business News. Business News. In-report kan Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang posibleng pag-itaas kan inflation sa pagultanan kan 31.1 asin 3.9% sa bulan nin Marso. Sinabi kan BSP ng pag-itaas kan presyo nin petrolyo sa bagas asin kuryente kay bahan ang pagbaba kang kantidad kan piso ang posibleng magbusol sa paglangkaw kan presyo nin mga barakalon. Mientras na mas hababang presyo kan gulayon asin sira kasabay ang karne ang nakatabang man para magmantener na hababaan inflation. Kanakaaging simana, piglauman kan BSP na maabot sa average na 5.1% ang inflation sa 2026 dahil sa epekto kan halangkaw ng presyo ng petrolyo kasunod kan gyera sa Medio Oriente. Ang projection na ini masalangkaw kaysa na inot na forecast asin masalangkaw man na target kan gobyerno sa 2 hanggang 4%. Health News, kasabay si News Director Mar de la Cruz, sali po sa newsroom. Good morning, Paring Mar. Good morning, Cindy. May tulong tips na ipinaluwa sa mga health experts na nganing suportahan at mental health and well-being sa trabaho. Sigun sa World Health Organization o WHO na dapat maukudan ang manungod sa stress management techniques. Naging marikmat sa mga pagbabago sa imong mental health asin mag-reach out sa pag-iriba o kulig, amigo sa sarong health worker para sa suporta kung kinakaipuhan. Dapat manatandaan ang mga employers responsable man sa pagsulong nin work culture kung sa mamamatian kan empleyado na ligtas siya asin suportado. Health News from Newsbase, Mardila, daing iba. 16 minutos, pasado alas 6 ninaga, nasa linyaman ng Pag-asa kasabay si Alexis Rivivar sa Kamugtakan Kampanahon. Opo, maray na aga po sa mga nakaantabay ngunyan sa DZGB para sa tuyang weather forecast nunyang petsa 1 ng Abril aldaw kang Miyerkules ang tiglalauman sa Bicol Region na makamatiining bahagyang mapanganuron sagud sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulo-pulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol dulot kang mga localized na thunderstorms. Maluya sagud sa moderatong duros na sa sirangan ang expected ngunya na aldaw at ang ating kadagatan naman ay banayad sagud sa katamtaman ang kusog ng pag-alon. Agwat ng temperatura ngunya na aldaw posibleng mag-abot ng 25 to 31 degrees Celsius. Sa tuyang heat index kasuhapon, ang pinakahalangkautang na record is digdi sa Virac, Catanduanes na nakapag tala ng 47 degrees Celsius na heat index, and sa Albay naman digdi sa Legazpi ay 37 degrees Celsius.
Nga naal daw ang ating heat index forecast halang hawon pa rin digdi sa Averac na nasa danger zone pa rin. Kan forecast ang heat index is possible mag-abot ng 45 degrees Celsius. For the rest naman ng Bicol region ay nagre-range ng 36 to 38 degrees Celsius. Sa ato yung monitoring naman, wala man kitang nahihiling na low pressure area or bagyo sa luwas as in sa laog ang Philippine Area of Responsibility. So padagos pa rin ang marahay na panahon sa buong Bicol region ngunyan daw. Yun lang po para sa ating forecast. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Privivar po. Mga tugang sendong na dangogan GB News Express. Ngunyan pungal down in Miyerkules Santo, Pitsa 1 po kan Abril. Ini po ang lalaking hindi umaga. Kaya ba po mga tugang ang mga nagsurat kan Bareta News Director Marila Cruz, si Nicole Ann Gloriana, asin po si Shara May Leron. Ini ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si Baby? Bago umuwi, siguruhing mapapakunahan muna si Baby ng BCG vaccine para sa tuberculosis at Hep B vaccine naman para sa hepatitis B. Ito po ay libre at kailangan ng lahat ng bagong panganak na sanggol. See you po ulit pag 1.5 months na si Baby para sa kanyang unang bisita. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni Baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling iere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige. Sa mga lansangan hanggang sa mga Bueno, mga liver lovers, kumusta po ang satuyang lifestyle? Party on. At ay later na babaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay. Ha? Huwag pong ignorin ang kalusugan ng atay. Mga morning heriters, ha? Kailangan pong mag-liver up, kaya naman may bagong Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus
multivitamins, may mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay, pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Oy, sandali lang ha. Mga tugang 10 minutes bago mag alas 7. Kami po sa DCGB, baka interesado kamong magtrabaho sa Muya. Naghahanap po kami kisarong matibay na videographer. Pag sinabing videographer, so tataw ka po na mag-edit, tan magiging trabaho mo po, magiging news editor ka. Halimbawa, basta so ang qualification po kang kaipuhan mi, kaipuhan mi po kimatibay na video editor. Kung paano pag mag-edit tabi sa paginin video kan mga news na pinagpo-post po sa samuyang social media. Baka po interesado ka mo, mag-send po kamo ki resume, buda letter of application kay Executive Vice President Glenn J. Barcelon. Uliton ko po, naghahanap po kami ki videographer and video editor. Ang pinakatrabaho niya, taigwa na kaming naka-standby diding computer, ikapon ma-edit kan mga news na ipopost po sa samuyang social media. Ta sa kadakulan kan bareta na nakukuha kan mga pag-iriba, medyo giga muna ang mga pag-iriba mga reporters sindapan ma-edit, sindapan ma-post, Halimbawa ngayas, nangaipan yaong ka lang ang trabaho digi lang po sa laog kan DCGB, dahil man maluwas, unless na may coverage kami. Digi lang po sa laog kang DCGB, unless na may coverage kami, mag-apply po kamo, ngunyan pong aldaw, sa aga bukas kami digdi, Huwebes Santo, iwalat lang po ang sa inong resume, taapudan mi po kamo, Ulitong ko tabi, anang nga po kami ninsaro na video editor. Yan, ha, nangay po tabi kami ki video editor, lalaki o babae, iga pong sapat na kaaraman tungkol po dyan. Good morning sir, pwede po mag-apply asawa ko, radio technicians din po siya, marunong din po siya mag-edit ng video. Sige po, walang problema, pa-applyan mo po digdi ha. Telingon mo tabi kung kumustaan sa iyang kaaraman tungkol dyan, ining asawa mo. Pa-apply na lang po, ngunyan pong aldaw, gibon mo na sa resume, tabi, marunong radio technician pa lang siya, buda tataw siya mag-edit nin video. O di magayon, halimbawa may multipurpose palan sa imong agom. O di sige, paplaya na po digdi. Ini po si 09, ini po na may last 4 digit na 2577. Basta po, ang trabaho niya, sa laog lang kang DCG. Unless na may coverage kami sa araw sa Christmas, so pwede siya mag-iba, Pero tabi most of the time sa laog siya ang magiging trabaho niya po, video editor siya kan mga news na ibo-voice over kan sa muyang mga pag-iriba, isesend sa muya digdi, tabi ibibilogon niya ito. Magibo na lang siya tan materyales an mahanap tabi so reporter na buda sa mga pag-iriba Yun ang mahanap so reporter. At tapos sindanan ma-voice over ka ito. Ang gibo kan editor na ini, video editor, mabilog na sana. Kaya yun lang ang sa man trabaho niya, ha? O di sige, paplaya na pwedeng agumo na tataw sa mag-edit ki video, buda iba pata. Kay puhan mi tabi iyan sa mas lalong madaling panahon. Tabi kay puhan mi tabi sa mas lalo tabi na madaling panahon. Need na need po iyan.
may nag-apply kaya digdi sa muya, medyo ano yan, pagdidesisyonan mi pa. Pero kay pan mi tabi ki editor, sa future tabi, magkakaigwa kami ki TV operation. So magkakatabang isang maray para po sa samuya na operasyon. Iyo po. Okay? Sige. Iyo tabi, so ulitin ko lang ha, so application tabi, pakisend na lang sa samuyang station manager, Executive Vice President Glenn Barcelon, boda tabi station manager kan DCGB. Duwan po i-address kay pang ko tabi is letter of application and then resume, no? Para makwanta tabi. Makapo na po kamo tulos pag na-qualify kamo na maglaog po digdi sa samuyang istasyon. Okay? Need po yan, lalo na po after Holy Week. Magkakaigwa tabi kami ki full blast operation kaya. Ha? Please. Video editor o basta tataw po sa editing, Premiere, Vegas, o anong man ngunyan mga uso na kwan, may gamit na po, matrabaho na lang, masunod na lang kan samuyang instruction para dyan. Ha? Okay? Joshua Bino sa Baretang Kulalapnit. Dadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Joshua, good morning. Oha. Good morning, Joshua. Good morning, BP. Salaan simbag mo eh. Good morning po, BP. Okay man po. Good morning, Joshua. Good morning po, BP. Okay man po. ulitan mo. Good morning, Joshua. Good morning po, BP. Okay man po. Sige, go. Sisay daw ini. Nasa wrong department head. Na may pagkaunyango. Marayon daan ugali. Pag nasa matawo-tawo. Pero minaluwas ang totoong kolor pag yaon na sa opisina. Pangyayari sa maabaka. Ano ang ba yan? Ang mas matindi, mararahon pa na ang islo kay ni Buseng. Dapat ba ko arogan sa antawo? Ha? May mga tao ban talagang mararamagtaram? Sa bagay. Babag ba ko? Yung mga arogan, mararahon magtaram. Pero kung official ka, may control man. Ang kada buka kan ngimot nagluwas garo asido. Volcanic tremor. Department head ini ha? Department head ha? Siguro sa kulalapnit. Ano? Ang ugali ka ini, pwedeng makadanyar. Sa imahe kan pinagsiservisyo na elected official. Talaga? Ata na. Talaga So ibang mga nakapalibot, nawawa na BP Henry Amor sa Saita. Dahil nga na sa ugali kay ni Mr. Onyango, na solamente ngayang masasabi mo, marasa pa. Inida kaya BP Henry, si Buseng, na mamalisyahan. Pag nasa matawo-tawo, ibang kolor at ugali ang pigtok na hiling niya. Marayon kay istorya. Marayon makihoron sa tawo. Pero pag yaon na sa opisina, matagpo ka ngayang medyo malibong-libong ang alimantakan, biglang minabago. Kolor diklom na ang ugali ni Buseng. Istorya kan kulalapnit. Tarong aldaw, mainapabisita sa iyang opisina. May importante man sa nakuta na ngayang ihahapot. Uli nagkataon, nakaaktibar sa ugaling dibil-dibil ni Buseng. Nakuslaban. Subisita. Nakuslaban? Nakuslaban. Baka may rigla. Ay, sorry. Sorry. Lalaki? Lalaki. Malay mo kung siya na nagkumatarang tumakamar. Baka may pinagdadaanan tong lalaking to. Baka medyo pag primerong aldaw, medyo may dysmenorrhea ang tuhod niya.
Baka habo paghapoton. O baka pigdidismuri ang utak niya. Habo paghapoton. Baka. Ano ba man kaya may naputon? Dahil man dapat magparahaputon. Sige man kayang hapot. Mas kaya naman sa isip kung anong pighapot. Di ba? Hindi nga pagparahapot, mawagas. Magkuha na siya. Magburbakli. Ata, Miyerkules ang tunangon yan. Tama. Di ba? No. Nakuslaban sa bisita, bigla na sa nangayang nagtalikod. Sa bisita man, siyempre nasupog na sa naman. Yan. Oho. Kaya sabi, at tinakan mga pag-iririba niya, kaya boss, magburubago na. Sa limitin, kung makadanyar, kan pangaran, kan busing. Meron doon, malama ako. Malain nun magtaram. Naalala mo? Naalala ko eh. Parang dyan lang. Kataling kang pinampo? Dyan lang siya, dyan lang sa inutan. Dyan lang. Dyan lang. Ano pa siya na may bubong? Nanggad. May gate pati. May gate. May gate pati sa opisina niya. Magburbakal sa tabata Miyerkules ang tunangon yan. Ano? Ata na. Ata, yung pigasabit na nga ni. Pero, okay man po. Okay. Okay po. Salamat po. Okay. Yamon man na. Oha! Pasiguro nga ni, boss. Joshua, okay man po. Salamat. Ini ang baretang kulalapnit. Ano ba yan? Magburbarago na nga ni kita tawe besanton Amerikwa na. Holy week. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Alas 7 na po. Ng DZGB may tinig na naririnig. Si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na'y mapuan na ang hapot. Bueno. Maparam na kita, mabalik pa ako 7:30 sa programang Hanapot sa DCGB. Diyan pong mga sunod na mga oras. Dago ko nindo ang refleksyon ni Father Jem Penetrante. Tapos mga tugang alas 2 po ang dramang Pangmahal na Daw. Kasabay po ang istorya sa buhay ni San Juan. Masunod na! Masunod na po si News Director Mar de la Cruz. Asin po mga tugang si ang babaeng habang tumatagal lalong bumabait. Salamat. Ini po si Henry. Goodbye. Maray na aga. Marayon ang training ni Ma'am Shi Buda ni Pading Oka talaga. Abang tumatagal, lalong mababait si Jasmine. Goodbye. Maray na aga po sa Indogabos. Mabuhay.